Èparèngè ontong sadhâjâ kaodi'ân bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpabahagia sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para jamaah, kong-langkong beliau sè bhâdhân kaulâ taati sareng ta'dimi, Kiai Haji Kiai Haji Fadlan Maskuri, pengasuh pon, sè pèkkèr kaulâ pengasuhna ghellâ' èlang. Èbâca kaadâ', tako' èlang pondok pesantren napa? Darur Rahmah, insyaallah. Darur Rahman. Pengasuh Pondok Pesantren Darur Rahman Pangarangan. Ka'dinto pondhugghâ bâdâ neng è Gapora jhughân nèka, Kaè. È Giring. È Giring. Alhamdulillah, mangkèn bânnya' santrèna ka'dinto, alhamdulillah. Moga beliau tetep sehat walafiat, èparèngè kakowadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy bisa tetep adakwah è jhâlânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna para jamaah neng è Majelis Dzikir Al-Hikam, tor jhughân para santrè beliau, bisa dhâddhiyâ lentera kehidupan untuk masa depan umat tor agama dinul Islam ka'dinto. Amin ya rabbal alamin. Sebagai informasi, Idul Kurban karè 2 minggu aghi' ka'dinto, ghi. 3 minggu aghi'. Ghi, Paji, Idul Kurban 3 minggu aghi'. 3 minggu. Sapèna ghi' pagghun maso' ka bâbellu'. Korang orèng lagi. Sè nomer bellu' sè korang. Mè' pola bâdâ sè partisipasi. Ikut menguatkan. Jadi delapan sapi, embi' sèttong. Tapè manabi ta' jhângghep, Paji, insyaallah, insyaallah jhângghep, insyaallah. Bellu' lagi. Padâ bân sataon sè ngadâ'ân. Maèmot sakadâr dâ' ka para jamaah sè datana ghi' ta' tercatat neng è panitia, molaè ta', anu, ta' marèpot ka panitia dâggi' nyarè-nyarè. Duman kuponna karo maksudnya. Èso'ona alapor mangkèn. Ghi' apa ngrasa ta' tercatat namaèpon, alamatdhâ, ta' langkong atorraghi asmana dâ' ka panitia. Ghi? Ghi. Ngèrèng pèyarsa'aghi kalabân khidmat pan-saponapan sè bhâdhi èatorraghi sareng beliau, malar moghâ èlmona manfaat, malar moghâ èlmona barokah. Dhâddhi pandhuman dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâlem kaodi'ân è dhunnya, kong-langkong paghi' neng akhèrat. Bâkto kaator. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khair illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Hamidan lillah tabaraka wa ta'ala, wa musalliyan wa musalliman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para kiyaè, para ustad, para ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Bân bhâdhân kaulâ ta'dhimi, khususèpon dâ' ka sahib Majlis Dzikir Al-Hikam, Kiai Haji Asy'ari, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, para jemaah, lakè' binè', seppo anom sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mabânnya' asokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân dhâbu, "Alhamdulillah." Sè ka'dimma è malem mangkèn, bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan kèngèng taufik, hidayah, inayah dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèngghâna bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan bisa akompol è tempat ka'dinto, tempat sè insyaallah mangkèn penno kalabân rahmatta Allah, penno kalabân amponan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kompolla kaulâ bân panjhennengngan dhâddhiyâ tandhâ jhâ' kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'dinto èkaènga' sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkaènga' kalabân rahmatta, èkaènga' kalabân amponanna, èkaènga' kalabân nè'matta. Sèngghâna dhân kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' ka golongan minadz-dzakirin wadz-dzakirat Allah katsira, termasuk golongan rèng lakè', rèng binè' sè mabânnya' adzikir dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk nè'mat sè bângèt aghungnga sè èparèngaghi Allah dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka sèttong kabulâna, èngghi ka'dinto nè'mat Allah menempatkan sèttong kabulâna è dâlem sèttong tempat, è dâlem sèttong tèngka sè ka'dimma, è dâlem tempat tèngka ka'dinto Allah enga' dâ' kabulâna ghellâ'. Bâdâ dhâbu, manabi santrè enga' dâ' ka ghuruna ka'dinto biyasa. Nyamana ghuru, èngghi. Termasuk èstona santrè dâ' ka ghuru, morèd dâ' ka ghuru, enga', kèng mangaloppa nèka morèd korang ajhâr. Sè la èajhâri molaè ghi' kènè' sampè' asongodhân loppa dâ' ka ghuruna. Tapè è ka'dissa' bâdâ sesuatu yang luar biasa. Ponapa? Ketika bâdâ santrè, ka'dinto bâdâ è dâlem atèna ghuruna. Nah, nèka sè luar biasa. Ketika bâdâ santrè, ka'dinto bâdâ è dâlem atèna ghuruna, èkaènga'è moso ghuruna, sèngghâna èdu'aaghi. Walillahil matsalul a'la, jhughân termasuk perkara yang luar biasa, nè'mat sè aghung ketika bâdâ sèttong kabulâna Allah èkaènga' sareng Allah. Kadhi ponapa carana? Èngghi ka'dinto, akadhi mangkèn ka'dinto. Dhân kaulâ bân panjhennengngan hadir dâ' ka tempat ka'dinto, niyatta kaangghuy adzikir dâ' ka Allah, niyatta kaangghuy maos shalawat dâ' ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niyatta kaangghuy ponapa ngajhi, mateppa' abâ', mabersè atèna abâ'. Ketika kaulâ bân panjhennengngan akompol è tempat ka'dinto, maka berarti kaulâ bân panjhennengngan ditempatkan oleh Allah è dâlem sèttong tempat sè ka'dimma Allah bhâkal enga' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Nèka buktè jhâ' kaulâ bân panjhennengngan mangkèn èkaèngè'è sareng Allah. Napa sè èmaksod Allah enga' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan? Dhâbuna para ulama, "Ai bi maghfirati." Allah bhâkal aparèng amponan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Allah bhâkal aparèng rahmat dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Moghâ-moghâ dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn ka'dinto èsapora'a sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Fadzkuruni adzkurkum." Mungkin bâdâ sabâgiyân ka'dinto jamaah Masjid Al-Marwah bâri', èngghi. Dan kaulâ kebetulan abahas nèka, enga'. Enga' enten. Napa loppa? Allah adhâbu, "Fadzkuruni adzkurkum." "Fadzkuru," maka padâ enga'a sapa bâ'na kabbhi ni dâ' ka Sèngko', dhâbuna Allah. Mon bâ'na enga' dâ' ka Sèngko', mon bâ'na nyebbhut nyamana Sèngko', maka adzkurkum, maka Sèngko' niscaya bhâkal enga' dâ' ka bâ'na kabbhi. Nèka dalilla. Dalilla jhâ' mangkèn kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èkaènga'è sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enga' dâ' ka Allah, adzikir dâ' ka Allah, è dâlem setiap bâkto-bâkto kalabân panjhennengngan ka'dinto akhlakka orèng-orèng soleh lambâ'. Sampè' mangkèn. Ècarèta'aghi è dâlem kètab ka'dinto, kètab Tanbihul Mughtarrin, karanganna Al-Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Beliau è dâlem kètab ka'dinto nyebbhuttaghi pan-saponapan akhlakka orèng-orèng soleh, akhlak-akhlakka para walina Allah di abad ke-10. Di antara akhlak sè èsebbhuttaghi oleh beliau èngghi ka'dinto, "Adamu ghaflatihim an dzikrillahi wa anis sholati alar rasuli sallallahu alaihi wasallam fi kulli majlisin jalasu." Termasuk akhlakka orèng-orèng lambâ', orèng-orèng soleh lambâ', èngghi ka'dinto mereka tidak pernah lupa, lepas dâri adzikir dâ' ka Allah, bân dâri maos sholawat dâ' ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap è dâlem sèttong tempat yang mana mereka duduk. Nèka akhlakka mereka. Anapa sabâbbhâ? Ponapa sabâbbhâ mereka tidak mau lepas dâri enga' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mereka tidak mau lepas dâri maos shalawat dâ' ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi karena mereka semua ngamallaghi dâ' ka hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa? "La yajlisu qaumun majlisan lam yadzkurullaha fihi wa lam yusallu ala nabiyyihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa kana alaihim tiratan yaumal qiyamah." Ta' ghu-longghuwân sèttong kaum è dâlem sèttong majlis, è dâlem sèttong tempat ju'-toju'ân. Mereka tidak berzikir kepada Allah è tempat ka'dinto. Mereka tidak membaca shalawat ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coma sè èdingngaghi bu-tabuwân malolo. Èngghi, nong, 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 nong terros. Ta' pernah adzikir. Illa angèng kana alaihim tirah yaumal qiyamah. Kecuali akan menimpa mereka paghi' è arè kiamat tiratan, ai tabi'atan wa naqsan, bhâkal kèng dhusa dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Nèka mangkèn para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melihat generasi kaulâ bân panjhennengngan neng-sennengnga coma senneng ghi-lèngghiyan è dâlem sèttong tempat sè bisa maloppa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kegiatanna coma maloppa dâ' ka Allah, jhâu dâri ka Allah. Panjhennengngan maso kaulâ mangkèn ka'dinto kodhu asokkor. Èpaghâmpang, èpadhâmmang, alongghu è tempat ka'dinto, majlis dzikir, maos sholawat ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tèngghu, na'-kana', ponapa generasi kaulâ bân panjhennengngan nèser mereka tiap malem minggu yang kètong-tong bârâ'. Kira-kira maènga' ka Allah napa bhunten? Èngghi. Kadhi ponapa generasi kaulâ bân panjhennengngan sè bhâkal dâteng? Mangkèn saporana è kottha kaulâ bân panjhennengngan ampon bânnya' in-mainan sè bhâkal marosak dâ' ka generasi kaulâ bân panjhennengngan sè maloppa dâ' ka Allah. Tor bitong mangkèn, bi'en. È kottha ka'dinto. Kemma bânnya' majlis dzikirra, moso majlis in-mainanna. Tor bitong. Saporana ka'dinto. Nèka kaangghuy maènga' kaulâ bân panjhennengngan, manabi andi' pottra tanya'aghi, "Dâmma abâ'na?" Nah, tako'-tako' entar ka billiard dhâggi', no. Olahraga, ca'èpon sapa olahraga? Adzikir, Allahu Akbar, tuh. Ta' kèra dzikir ka Allah. Ajhâk ka majlis akadhi ka'dinto. Dhusa. Ka'dinto ghi' bhuru. Ketika bâdâ sèttong orèng toju' è sèttong tempat, ta' adzikir dâ' ka Allah, ta' maos shalawat dâ' ka Rasulullah, kecuali orèng ghellâ' bhâkal kèng dhusa è arè kiyamat bâgi ajunan Allah. Nèka akhlakka orèng-orèng soleh lambâ', ta' pernah lepas adzikir dâ' ka Allah. Bahkan è dâlem hadis sè laèn, mereka juga mengamalkan kalabân dhâbuna Rasulullah, "Laisa yatahassaru ahlul jannah illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha fiha." Ta' bhâkal nyessel pasèra penduduk surga paghi' kecuali nyessel atas sèttong bâkto, samennit, 2 mennit, 5 mennit, 10 mennit, sajjhâm. Bâkto ghellâ' lèbât tersia-sia, kosong dâri adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan paghi' manabi bâdâ bâkto yang hanya dibuat kaangghuy in-mainan, bhâkal nyessel è sowarghâ. Arapa engko' lambâ' ta' adzikir dâ' ka Allah? Arapa bâktona engko' lambâ' ma' èghuna'aghi coma amèn HP-HP-an? Arapa bâktona engko'? Nèka sè bhâkal èkasessellè sareng kaulâ bân panjhennengngan. Kaulâ bân panjhennengngan sebagai orèng mukmin sè bhâkal maso' sowarghâ, ka'dinto bhâkal nyessel dâ' ka bâkto yang terlewati tanpa dzikir dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karè mètong mangkèn, kamma bânnya' bâkto adzikir moso bâkto in-mainanna. Napa? Bon. Ma' ngako ka sè budi. Manabi akadhi ka'dinto ngèrèng, èngghi mabânnya' istighfar dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan termasuk adab, adab adzikir yang diajarkan oleh para walina Allah, orèng-orèng solehna Allah, termasuk èjellassaghi è dâlem kitab ka'dinto, mereka ka'dinto tidak memulai adzikir kecuali istighfar kaadâ' dâ' ka Allah. Mangkana lerres, akadhi sè ècontoè sareng para ulama, para kiyaè, manabi kaulâ bân panjhennengngan hadir dâ' ka acara tahlilan èngghi, maosa Fatihah, pastè diawali kalabân napa? Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ternyata ka'dinto lalampanna orèng-orèng soleh lambâ'. Anapa sabâbbhâ? Bâdâ sala sèttong dhâbu, èngghi. Sala sèttong dhâbuna Atha, Al-Imam Atha As-Sulamiyu. Beliau mengatakan, "Fa innallaha ta'ala yal'anuz zalima idza dzakarahu ma dama musirran ala zulmi." Bâdâ orèng zalim, senneng aganggu dâ' ka tarètanna, senneng aganggu dâ' ka orèng laèn, nyakè'è dâ' ka orèng laèn. Tapè abâ'na adzikir lèsanna. Nèka mala èlaknat sareng Allah. Mon ta' atobhât. Bâdâ orèng zalim, sambi zalim, ponapa? Misalnya negghu' tasbih, tapè zalim dâ' ka orèng laèn. Maos la ilaha illallah, maos shalawat. Tapè lèsanna ca'-koca'an dâ' ka orèng laèn. Ètarèma napa bhunten? Ta' kèra tarèma, mala kèngèng laknaddhâ Allah. Beliau mengatakan, ketika Allah akan melaknat seorang yang berbuat zalim, ketika ingat kepada Allah, selama dia masih tetap melakukan kezalimanna. Buru mon atobhât dâ' ka Allah, buru kèng rahmaddhâ Allah, buru èkaènga'è sareng Allah. Mangkana ghellâ' manabi sabellunna kaulâ bân panjhennengngan amolaè majlis ka'dinto, maka parjhughâ diawali kalabân pamaosan istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Buru Al-Fatihah ila hadrat Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka tojjhuwânna. Nèka termasuk adab. Adab, tatakramana para ulama, orèng-orèng soleh sè bânnya' adzikir dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn ka'dinto bâdâ pertanyaan, ponapa atau pasèra orang yang dikatakan banyak berzikir kepada Allah, sè bhâkal kèngèng ampunan dâri Allah, sè bhâkal kèngèng pahala aghung dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akadhiyâ sè èsebbhuttaghi Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wadz-dzakirinallaha katsira wadz-dzakirat, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima." Orèng-orèng lakè' sè bânnya' adzikir dâ' ka Allah, bân orèng-orèng binè' sè bânnya' adzikir dâ' ka Allah, Allah akan menyiapkan untuk mereka maghfirah, ampunan bân ghânjhârân sè aghung. Pertanyaanna, pasèra orèng sè andi' sifat adz-dzakirin wadz-dzakirat Allah katsira? Pasèra ka'dinto? Karena ka'dinto ayat Al-Qur'an ta' kèngèng kaulâ bân panjhennengngan pas nafsèrè abâ' dhibi'. Nafsèrè kalabân abâ' dhibi' kaulâ bân panjhennengngan. Oh, engko' maso' orèng sè bânnya' adzikir, ta' kèngèng. Kodhu abâli dâ' ka ahlina. Manabi ahli pertukangan, manabi abângon compo', pabâli dâ' ka tokang. Jhâ' ka pabâli dâ' ka tokang sapèda motor. Manabi Al-Qur'an ayat abâli dâ' ka ahlina, èngghi panèka para mufassir, ahli tafsir. Pasèra dhâbuna ahli tafsir? Èngghi panèka Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Al-murad sè èkoca' adz-dzakirin wadz-dzakirat Allah katsira è dâlem ayat ka'dinto, èngghi ka'dinto alladzina yadzkurunallaha fi adbaris shalawat. Pertama, orang-orang sè andi' sèfat selalu berzikir saamponna sholat sè lèma bâkto. Dhâddhi, manabi kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng, saampon abhâjâng sholat sè lèma bâkto, lastarè salam, jhâ' langsung jâgâ. Èngghi, kan bâdâ tarkadhâng, tarètan kaulâ bân panjhennengngan, "Assalamualaikum, assalamualaikum," langsung jâgâ. Ampon. Manabi jâgâ, berarti kaulâ bân panjhennengngan ta' tamaso' golongan ka'dinto. Nèka pertama. Sè nomer dua, andi' sifat adzikir dâ' ka Allah ghuduwwan wa asyiyyah. È bâkto lagghu bân è bâkto sorè, di awal hari bân è awal malem. Manabi kaulâ bân panjhennengngan terbiasa ajâgâ dâ' ka duwâ' bâkto ka'dinto, èjâgâ kalabân adzikir dâ' ka Allah, bâktona sobbhu sareng bâktona lastarè maghrib, maka kaulâ bân panjhennengngan jhughân termasuk golongan sè ghellâ', golongan sè bânnya' adzikir dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè nomer dua. Sè nomer tello', wa fil madaji'i. Termasuk sifat orèng sè bânnya' adzikir dâ' ka Allah, èngghi ka'dinto setiap bâdâ è tempat tèdungnga adzikir. Jadi, kaulâ bân panjhennengngan ketika asarèna èngghi, maka jhâ' loppaè maca du'a ghâllu. Jâgâ'â dâri tèdung maca du'a. Ma'lè kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' ka golongan orèng sè bânnya' adzikir dâ' ka Allah. Wa kullama staiqadha min naumih, wa kullama ghada aw raha min manzilih dzakarallah. Bân orèng-orèng sè setiap jâgâ dâri tèdungnga, mangkat dâri compo'na è bâkto lagghu, entar ka pasar, entar ka kantor, palèman dâri kantorra ka compo'na, selalu diawali kalabân adzikir dâ' ka Allah. Manabi kaulâ bân panjhennengngan bisa ngamallaghi sifat-sifat ka'dinto, maka kaulâ bân panjhennengngan buru pantes èkoca' orèng sè bânnya' adzikir dâ' ka Allah. Kèra-kèra maso' napa bhunten kaulâ bân panjhennengngan? Bânnya'an bhunten, ghi. Tapè moghâ-moghâ ma la yudraku kullu, la yutraku jullu. Sesuatu yang tidak bisa kita capai seluruhnya, minimal kodhu bâdâ sè èlakonè. Èngghi. Tekka' sakonè', moghâ-moghâ karaddhuwâ dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân dhâbuna Al-Imam Al-Mujahid. Beliau mengatakan, "La yakunu minadz dzakirinallaha katsiran wadz dzakirat hatta yadzkurallaha qa'iman wa qa'idan wa mudtaji'an." Sèttong kabulâna Allah ta' bhâkal maso' dâ' ka golongan adz-dzakirin wadz-dzakirat, sampè'a kabulâna Allah ghellâ' enga' dâ' ka Allah è bâkto manjhengnga, è bâkto longghuna, è bâkto dung-tèdunganna. Nèka artinya 24 jam adzikir dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng, dhân kaulâ bân panjhennengngan jangan memahami makna dzikir ka'dinto hanya kalabân lèsan, èngghi. Makna dzikir, orang dikatakan berzikir ka'dinto, maknanya luas. Bâdâ orèng adzikir kalabân Allah kalabân lèsanna. Maos istighfar, astaghfirullah, tahlil, la ilaha illallah, takbir, Allahu akbar, tasbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah. Nèka jhughân adzikir. Bâdâ orèng adzikir kalabân atèna. Atèna, kan ponapa, aghuli terros, Allah, Allah. Tekka' è lèsanna ta' aghuli, tapè atèna enga' dâ' ka Allah. Bâdâ orèng ka'dinto dikatakan berzikir, èngghi ka'dinto bil jawarih, kalabân anggota bhâdhânna. Anggota bhâdhânna èajhâk kaangghuy enga' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèbât ponapa? Lèbât misalnya akadhi ibadah sholat. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ketika ibadah sholat ka'dinto mengumpulkan zikir kalabân sè tatello' ka'dinto. Lèsanna adzikir, èngghi, ketika sholat. Atèna adzikir, enga' dâ' ka Allah. Bhâdhânna adzikir kèya, Allahu Akbar, èangka'. Allahu Akbar, asojud, i'tidal, ruku', asojud, duduk antara dua sujud, jâgâ polè. Nèka nyamana adzikir. Panjhennengngan jhughân ketika niyatta sahih, bhendher, mangkat ka kalakowan, niyatta kaangghuy ponapa? Nyarè kasab kaangghuy anafkaè kalowargana, nèka berarti kaulâ bân panjhennengngan mangkat dâri compo'na dâ' ka tempat kalakowan sampè' palèman adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu. Sèngkana ghellâ', jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan loppa dâri niyat sè bhâghus. Setiap kaulâ bân panjhennengngan akan melakukan aktivitas, maka niatkan karena Allah, niatkan kaangghuy nyoprè ridhona Allah. Maka kalakowan kaulâ bân panjhennengngan bernilai dzikir sadhâjâna. Kèng tarkadhâng loppa. Nèka mangkana orèng mukmin ka'dinto kodhu tennang, jhâ' ru-kaburu, mangkadhâ tennang ghâllu, mèkkèr. Niyat, "Ya Allah, dhân kaulâ mangkadhâ alakowa. Bismillah." Nèka ollè pahala dzikir sampè' palèman polè. Tapè manabi sokar, napa, pecceppedhân ru-kaburu, loppa dâ' ka Allah, èngghi karè lessona nèka, nèngghi. Nèka dhâbuna Al-Imam Al-Mujahid. Kemudian, bâdâ cara yang diajarkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopajâ sèttong kalowarga, lakè moso binè, ècatet sareng Allah minadz-dzakirina wadz-dzakirat, termasuk golongan orèng lakè', rèng binè sè mabânnya' adzikir ka Allah. Ponapa carana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu è dâlem sèttong hadis, "Idza aiqadhar rajulu ahlahu minal lail," manabi bâdâ rèng lakè' è bâkto malem ajâgâi kalowargana, dhi'-dhi' jâgâ. Malem, ayo jâgâ abhâjângnga, ngala' wudu. Fasallaya. Lantas saamponna padâ jâgâ, ponapa? Kaduwâna ka'dinto abhâjâng solat qiyamul lail. Abhâjâng solat tahajjud. Walaupun coma dua rakaat, sampai disebutkan è ka'dinto, "Au shalla rak'ataini jami'an." Otabâna sala sèttong, otabâna setiap sè dâri kaduwâ ka'dinto, sè lakè' moso binè, abhâjângnga coma dua rakaat. Maka dhâbuna Rasulullah, "Kutiba minadz-dzakirina wadz-dzakirat." Maka sè kaduwâ ghellâ', lakè' moso binèna, ècatet sareng Allah termasuk orèng-orèng sè senneng adzikir ka Allah. Nèka lebur èngghi, sè ampon akalowarga. Ghi, saling at-ta'awun bil birri wat taqwa. Saling tolong-menolong è dâlem kabhâghusân. Lebur, tèngghu, mon ta' lebur, praktèkaghi. Sampè' manabi è dâlem keterangan laèn ka'dinto, manabi sala sèttongnga bâdâ sè ta' jâgâ, soro èkètèssè aèng. Malè jâgâ. Ma'lè kalowarga ka'dinto dibangun atau terbangun di atas pondasi sama-sama karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka insya Allah tekka' compo'na sempet di mata kaulâ bân panjhennengngan, maka insya Allah dhâddhi compo' sè jembhâr. Anapa? Karena essèna ibadah malolo dâ' ka Allah. Sè lakè' moso binè' jâgâ è bâkto malem. Ka'dinto para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng manabi èparèngè lèsan sè senneng adzikir, maka betul-betul orèng ka'dinto termasuk orèng sè kèngèng duwâ' kaontongan. Kaontongan è dhunnya, moso kaontongan è akhèrat. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng kèngèng taufik dâri Allah, lèsanna senneng adzikir dâ' ka Allah, Maka orèng ka'dinto hakikatnya kèngèng duwâ' kabhâghusân, duwâ' kaontongan. Kaontongan sè partama è dhunnya, bân kaontongan sè nomer duwâ' èngghi panèka paghi' è akhèrat. Bâdâ empa', bâdâ empa' parkara manabi ka'dinto èparèngaghi dâ' ka sèttong orèng dhâbuna Rasulullah, maka orèng ghellâ' ongghu-ongghu ollè duwâ' kabhâghusân. Kabhâghusân è dhunnya bân kabhâghusân paghi' è akhè-, pasèra'an ka'dinto. Pertama, dikatakan qalban syakiran. Orèng sè èparèngè atèna terros asokkor dâ' ka Allah. Sakonè' bânnya' rajhekkèna tettep asokkor dâ' ka Allah. Asokkor malolo. Ta' pernah ponapa? Aserro dâ' ka Allah. Tapè asokkor. Sè nomer duwâ', wa lisanan dzakiran. Orèng sè èparèngè lisan sè senneng adzikir dâ' ka Allah. Akadhi kaulâ bân panjhennengngan mangkèn. Sè nomer tello', wa badanan 'alal bala'i shabiran. Orèng sè èparèngè bhâdhân tekka' èparèngè ujian sareng Allah, tekka' èparèngè panyakè' sareng Allah, bhâdhânna sabbhâr. Ponapa? Meyakini jhâ' ka'dinto ujian dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah bâdâ orèng soleh ka'dinto, saporana, ka'dinto makomma ampon tèngghi. Manabi ta' kowat, ta' kèngèng noro'è. Ponapa? Bâdâ orèng ka'dinto ketika èparèngè ponapa? Èparèngè panyakè' sareng Allah, malah ta' poron terro bârâssa. Anapa? Karena onèng dâ' ka fadilana ghellâ' sabbhâr. Manabi sabbhâr atas bâlâ sè Allah berikan dâ' ka bhâdhânna, maka ka'dinto min ahlil jannah, termasuk penduduk surga. Nèka para hadirin sè muljâ sareng Allah Subhanahu. Sè terakhir, termasuk orèng sè ontong èngghi ka'dinto manabi bâdâ orèng, saporana, saporana, rèng lakè' sè èparèngè keluarga otabâna binè sè ta' pernah khianat è dâlem abâ'na bân è dâlem hartana sè lakè'. Berarti rèng binè' soleha. Maka rèng lakè' ka'dinto termasuk rèng lakè' sè kèngèng duwâ' kaontongan è dhunnya bân paghi' è akhèrat. Sakèng pentingnga adzikir, para jemaah. Sakèng pentingnga bâkto-bâkto kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy ponapa? Èghuna'aghi bânnya' berzikir dâ' ka Allah. Bâdâ carèta ka'dinto. Bâdâ carèta dâri Abul Malih rahmatullah alaih. Beliau diceritakan, "Wa kana idza masya fi tariqin wa huwa ghafilun an dzikrillah, raja'a tsaniyan wa dzakarallahu fiha walau marhalatan." Beliau dikatakan, diceritakan ketika alomampa lèbât è dâlem sèttong jhâlân, kemudian lèbât è jhâlân ka'dinto dalam keadaan abâ'na loppa ta' adzikir, maka beliau akan kembali lagi, nyorot polè ka budi. Tekka' sakilo, tekka' marhala. Manabi marhalatain ka'dinto sekitar 80 kilo. Saparona berarti sampon apa? 40 kilo. Tekka' ampon lèbât 40 kilo, abâli ulang dâri adâ' polè. Ngolangè polè, gara-gara ponapa? Ta' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala è jhâlân ka'dinto. Anapa maksudnya? Ketika ditanya, beliau mengatakan, "Inni uhibbu an tasyhada lil biqa' allati amurru fiha kulluha yaumal qiyamah." Engko' terro sadhâjâ tempat-tempat sè bâdâ è bhumè ka'dinto nyaksè'è dâ' ka sèngko'. Jhâ' saongghuna sèngko' ghellâ' adzikir dâ' ka Allah ketika lèbât è jhâlân ghellâ'. Maksudnya, dhâddhi saksè yang meringankan è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bhumè ka'dinto, tanah yang kita injak, tanah yang kita duduki mangkèn, paghi' sadhâjâna bhâkal nyaksè'è kaulâ bân panjhennengngan. Nèka sè bâdâ bâbâna kaulâ bân panjhennengngan. Nèka paghi', è ajunanna Allah bhâkal nyaksè'è dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Fulan, kaulâ bân panjhennengngan dâri 7.30 sampè' pokol 9 ngajhi, adzikir, asholawat tangghâl 18 nèka. Bâdâ catetanna dâri saksè nèka. Nèka dalilla. Napa dalilla è dâlem Quran? Allah adhâbu, "Yauma'idzin tuhadditsu akhbaraha." È arè kiamat, bhumè bhâkal acarèta dâ' ka kadhâddhiyân-kadhâddhiyân yang terjadi di atasnya, termasuk longguna kaulâ bân panjhennengngan è dâlem sèttong tempat, bisa jadi tempat ghellâ' dhâddhi saksè yang meringankan atau malah memberatkan ka kaulâ bân panjhennengngan. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng sè senneng adzikir dâ' ka Allah, adzikir è dâlem setiap bâkto, senneng nyoprè èlmo, hadir ka majelis èlmo, hadir ka majelis shalawat, bân moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan paghi' èpakompol sareng Allah kalabân orèng-orèng soleh sè senneng adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè senneng mosholawat, terutama èngghi ka'dinto Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mungkin saka'dinto bisaos sè bisa bhâdhân kaulâ nyampèyaghi. Saporana, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ya Allah husnal khatimah, warzuqna rizqan halalan thayyiban mubarakan fih. Allahumma ij'alna minadz dzakirin wadz dzakirat. Allahumma ij'alna minadz dzakirin wadz dzakirat wal musallin ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi kulli waqtin wa hin, fi kulli waqtin wa hin, ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna fil jannati ma'an nabiyina was siddiqin was salihin wadz dzakirin wadz dzakirat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma kama an'amta fazid, wa kama zidta fabarik, wa kama barakta fa'adim, wa kama adamta fala taslub ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna waqbalna bisirril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin. Amin. Alhamdulillah, mator sakalangkong dâ' salèrana sè molja Kiai Haji Fadlan Maskuri sè ampon aparèng èlmo begitu sangat berharga. Saèngghâna malar moghâ èlmo ka'dinto dhâddhiyâ jân atamba tèngghiyâ dârâjhâddhâ para jamaah è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ dhâddhiyâ ahli dzikir sadhâjâ sè è sabbhân bâktona abânnya'an èmot ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èmot kalabân ashalawat dâ' ka Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' kaloppaè, malem Senin bhâkal dâteng, insyaallah, giliranèpon Ustadz Rudi Hartono, S.Pd.I. Mator sakalangkong atas rabuèpon sadhâjâna, nyo'on sapora manabi bâdâ katasampornaan. Mator sakalangkong jhughân jhâjhân, aèng, kopi, teh, para ajunan, malar moghâ èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi amal ibadah sè nyamporna'aghi dâ' ka kaodi'ânna bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.